VC election to khainani dorkar, Supreme Court already order rimani no. Kintu state government kaisa affidavit wngkha khe holotnama borok rikha. Supreme Court no saka chwng ADC general election bai chwng khaimaliya due to jehetu 28 ta ADC elect wngkha kendro, 587 ta wngkha village committee, ek loge khaikha hwnkhe borokni somosya tongo hinwi borok affidavit khaiwi June ni 26 ta ni bising pairinani borok kok rijak. Kintu belai khe kwpal haimani kok je Rajya Sarkar tabuk haini hai borok kaisa thangwi Supreme Court no tai khe affidavit khai borok kaisa appeal khlai khe na. Chwng o jorao chwng village committee election khaimiya, karon kwbangma BJP ni neta rok nok huk yakarwi bujok butok nok huk sokjagwi kharwi ma tongkha aro nirapota ni obab. O kok sa. Bwswk lachima singjani kok. Sir, abo khe tabuk kubui. Jora Tripura o kuno elaka o kebo bui togwi nok sokjakma kuno proman kwrwi. Sudhumatro magna charani bagwi norok nukbai khna. Tamni bono Agartala ni o Khejuri Bagan gana o, aro je tak je tongmani, ba abo center tamni bono, ha? Bhagat Singh. Bhagat Singh o thangwi aro tonglaio bongni neta rok. Pistol rok manjago. Nirapotta kwrwi hinwi sao, nirapotta tongo kwrwi hinwi sao, yang khe pistol manjago. Aboni loge loge aro khai tam choli tong tabuk, contractor ni banijyo choli tongo. Nigu party ni banijyo choli tongo. Omo kunu ekta kunu kok wngwi manba. Oro khai kironi thango. Oro sa tabuk porjonto kunu elaka o kunu BJP ni kunu leader rok tabuk phano kunu bujak tokjak nok huk sokjak kwrwi. Nwng amsuk jora hwnkhe ba rashtrapati sason ripha juk thang kam le. Hwnkhe sir nini amchaini BJP ni neta rok khe tabuk nogo da naki Bhagat Singh o da tongkho? Oneke Bhagat Singh o tongo, oneke Nokbara tongo, onek Aram Ayas o tongo, nuk ble kwbangma. Abar bong nogo hwnkhe tamo TSR, CRP, hopung sapung besra rok, watwi pamtwi mwrwklai tongo. Chini takhuk Mongol ni bwskango birat TSR bai hopung sapung. Vice chairman oroni chini takhuk, tamni bono wngkani, Nihar, ang bono saka, ano phone khe dara phai, tangwi phaimani nangnai. Tamni aro nini duty nangnai. Indrajit no sok phaidi, Binod no sok phaidi. Police chirodin keboni logi tong, ang logi bo tongya, ni logi. Chirodin ni no government tongnai de na. Hingke abotwi rok ani elaka o ang moso, tao porjonto kunu gothona kwrwi, kunu hamya gothona kwrwi. Borongso borok chwngno kwbangma chini workers rokno bektigoto babe, politically babe jolijagwi chwngno mitha mamla case khlaikha. Aboni yagulo phano chwng sojjo khai tongo. Borok bujiya wngwi mano, chwng bujinai. Chwng tang borok bai baksa wngnai ba. Borok bai, borok tabuk je borok chwngno case rwnai, je borokno case rwna bagwi rongwi tongnai, amtwi borok pun sikok se manjagwi tabuk bichar khaijak tongna para rogo. Chwng bumung sagraliya sanai jora kaisa o. Aboni bagwi ang jotono koinai, Rajya Sarkar bo koinai, VC election dakti khaidi. VC election bagwi jotto party no ek wngdi. Karon VC election jodi khaijakya khai, Tiprasa elaka tai chwng unnoti khlaimaya. Chini koti koti rang kiphilwi thanai, koti koti rang oro nosto wngnai, koti koti rang development khainani je phaimani, abo amla rokni bukhugo thang kwrwi. Aboni bagwi village VC election dakti dakti khaina bagwi Rajya Sarkar no chwng onurodh khaio, norok tai Supreme Court o case khaina ta thangdi, norok wngkhai nasa harijak. 28 bo harinai, tabuk bo harijak. Chwng le 26 o jidikha, 28 o jidinai, abo se paithak.